atum. Yo. Morning samse arusok chero dam chulan ke. Hem kevang lok si. Mane hem abi arso ke ansrong arvo chuvai lok lo. Anpen hem kevang lok pete kethom bak dolo yo. Apotlo konatsi kam klem un-epo mati di. Iphong ta ko-er chiru, iphong ta ko-er chiru, iphong ta ko-er chiru. Kubok kethe avedet mati di alam abang ke. Mas nala thek uvang avedet piat he. Sok chero dam tu. Hu, lake hem lo. Ahem abang hidi pen hidi chelo-e pu masi lo puson te. Nang mesen ni. Nang ni kengsam si konatsi keklem un-epo mati pule ho. Ningkreng arni thulang. Arni abang kachidun thulang ke. Kam klem abang ta lom lom thulang. Nangtum ke sok rot thai thalom ha don marli atum ho. Tum non si kecheng lang, pini pen si kecheng lang ti. Hidi neli chulo nan abang ke. Lang do chuan thu the lang ithu duk lo. Ante neng tur lor ah. Oh. Ko, epeng bak ta unam delo bo ho. Seta pulang vang nangkok pu ke. Epeng peng ni ve seta. Yo hidi nangle lo non abang ke. Lake hidi lo yo. Pulo non dampo. Klang men beri kesok ta ho. Jo. Lo krevok pining ke. Jo, lang tha limsap limsap. Lang abang nang kethe jo. Theklongdet bo jo. Lasonsi vithu elon ta jo krep thu thip thip dak pen kecheng. Pu, so ining oi me, me pining sok ajat longle lo tip athe abang pute me-o, bonseta me ti menak lo. Athe le di mesen seta me di. Arve abang excess det mati. Me me sandal chibi lo. Arve abang ong thu ong ma di. Krevok ma thu lam thu la. La athak ko-an ma keklang an chona lo keme. Me lo pining e. Sila pulang anta. Athe abang bate me ke me-o lo, ma menak lo. Athe le me seta di. Athe ta menak lo. Arong ta menak lo. Menak ateng lo mati, kelong abang masap o lo mati. Oh, jo. Lagi. Ne, ne rat pelo. First ke rat dam ho pu athak no majak si chevang thulo. Pedak pen ta hem ke hela nang an si. Oh, lake cham soi chuna la hono ne ke rat de. Lahai abang ne arni ke kam polo ya. Lahai arni ke kam po abang eh, di. Non ne hem kedam pondetpo, si damdetpo, arju dingpiklo arni ke kam hopta ri si si lo bon. Hopta ri tepo. Mane kemel hedi cheton te tapi he lang kedo kave hedi, hedi cheklam-o-e dam hedi ma lang do cheklam-o-e dam lor pake lang kave on ne men vak vak dam hedi sut ke rot na polo labang ke nama. Non ma tutel kemen ho moi abang ke labang ke di. Arumi klo thupo, amatsi non hem ta homoi chepondetpo pulo. Tangte non abang ke ne sok rot lang de ha.